Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam w kolejnym wydaniu Polskiego Studia, odwiedzając Państwa domy w dopiero co rozpoczętej 12 godzinie nowego 2011 roku. Od Dnia Bożego Narodzenia mija dziś zaledwie tydzień, więc pozostając w świątecznym nastroju, przedstawimy Państwu fragmenty jasełek przygotowanych przez uczniów Szkoły Polskiej Świętej Trójcy w Windsor pod kierunkiem siostry Mary Skomorski. Widowisko zarejestrował pan Piotr Niemasik. Ja jestem król Herod. Okropny niecnota. Mój pałac aż kapie od srebra i złota. Korona ma droga, błyszczy diamentami. I serce jak diament, twarde. Zatańczy on z nami. Niemowla mą zgubą, to rzecz niepojęta. Zginie, gdy zabijesz wszystkie niemowlęta. To jest mysz, tak właśnie zrobię. Sam wyrok podpisał sobie. Już zaszło za góry słoneczko czerwone. Już owce w szałasie, już kończy się dzionek. Jak się człowiek utrudził, to i spocząć trzeba, gdy nockę gwiazdkami zaświecił nieba. To rzućmy do ognia gałązką jałowca, może Bóg przywiedzie jakiegoś wędrowca. Nie w pałacu on mieszka, chociaż wielki święty. Wstające go znajdziecie, pomiędzy bydlęcy w żłobie leży. W żłobie leży? Śpi, syneczku, mój maleńki, śpi, moje kochanie. Pewno ci tu trochę twardo, w tym żółku na sianie. Pewno ci tu trochę zimno, maleńki nożęta, chociaż krzęczą jak mogą, poczciwe bydlęta. Czy coś słyszysz? Jakiś głos się rozległa wśród nocy. Bałem się, aniołowie, pasterze, gracie w łuk. Kłaniajcie się, królowie, nie spuśćcie go ze snu. Bywajcie, aniołowie, pasterze, gracie w łuk. Kłaniajcie się, królowie, nie spuśćcie go ze snu. Witaj, dzieciąteczko, witaj między swymi. Już cię bieda dopadła na tej naszej ziemi. Skromne nasze dary, ale daję szczerze, przyjmij co dla ciebie oddaję w ofierze. Oto bochen chleba i słodkie kołacze. Niechaj dzieciąteczko z głodu na mnie płacze. Tam ci rzeczy służyły, służyły, prześliczne anioły. Maleńki. Witaj królu, który berła nie weźmiesz do ręki. Choć cię w szopie znaleźliśmy, małym wśród najmniejszych, to ty będziesz królem królów, wśród pierwszych pierwszym. Choć cierniową ci korony nałoży na skronie, my korony swe chylimy przed tobą w pokłonie. O, nie!